Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi guys di channel pengobatan dari bahan alami kita, Pelita Herbal. Channel yang mengolah serta mengungkap pemanfaatan tanaman herbal yang ada di sekitar kita, yang mungkin tidak Anda sadari, tapi merupakan solusi atas permasalahan kesehatan Anda, orang-orang di sekitar Anda, maupun juga orang-orang yang Anda kenal. Baiklah, di video kali ini Pelita Herbal kembali lagi membahas penggunaan tanaman suji atau dengan nama latin Dracaena angustifolia untuk meredakan batuk. Maka simak terus videonya sampai habis. Berikut ini. Yang pertama-tama, kita siapkan dulu daun suji segar sebanyak 10-15 helai daun untuk kita gunakan. Kemudian masukkan air sebanyak 2 gelas. Kita gunakan 2 gelas air saja. Kemudian panaskan airnya. Dan masukkan daun sujinya. Kemudian tekan-tekan dengan spatula. Ratakan daun sujinya di dalam panci agar terendam seluruhnya. Kemudian kita tunggu sampai air rebusannya mendidih dan berkurang menyisakan 1 gelas saja. Kita lihat airnya sudah mendidih. Kita tunggu sampai airnya berkurang setengahnya, lalu kita gunakan. Setelah airnya dirasa berkurang menyisakan 1 gelas saja, kita matikan apinya. Kemudian kita saring. Kita saring dulu airnya. Dan siap dikonsumsi setelah agak dingin. Minum sekaligus agar batuk mereda. Batuk merupakan respons alami tubuh untuk mengeluarkan dan membersihkan zat asing atau iritasi dari dalam tenggorokan atau saluran pernapasan. Namun jangan anggap remeh. Batuk perlu disikapi dengan tepat agar tidak mengganggu aktivitas sehari-hari. Maka konsumsilah ramuan ini untuk meredakan batuk. Sekian video kali ini dari Pelita Herbal. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.